Who owns the crown? Anga muteka? Yes, kit awaco kede watye ka wot anyim kore kore. Nino matin-ni watyeko i Pabo. Ka ma atye iye, amito wek alok kong ki manager ma kany owacwa. Otherwise, gijolowa maber mada cano ma atye ka lok. Atye bene ki kero me lok pien kera noko. Yes, itye nini? Atye maber. Apwoyo matek. Ber. Kany waco ngo? Kany tye maber. Ngo maber ma timme iye kany? Wan watye ki pok, watye ki anyira mabeco. Wan wa jo pa Obi, obiculo pi kwena eno-ni cawa mo ka. Now, watye ki jo en aryo. Ingeyo, uh, tye yub me wer ma tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Amito awiny tammi. Uh, Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy ka giketogi i wi abam, itamo anga ma romo lono lawer i kit me gono ziki? Anongo ca Pato ogungo piny Eddie Wizzy malo. Iwinyo ni Pato myero igung piny Eddie Wizzy malo. Pingo iwaco kamano? Wan wamaro Eddie Wizzy, wamaro me amara Eddie Wizzy dit. Wer pa Eddie Wizzy mene ma ingeyo? Dwong ata. Labolle. I'm okay, moni kong ipuro puk manyen giwaco ni for you. Mene ma ingeyo adada ma iromo werone? Wera ni. Ok, wek wanong ngat okene. Itye nini? Atye maber. Apwoyo matek. Apwoyo. Nyi? Nya kilwongo ni Nancy. Nancy, yes Nancy. Ah, Nancy, amito iwacwa i kin jo aryo man ka guo wi abam, itamo anga ma romo longo lawote i kit me wer? Atamo Eddie Wizzy loyo Pato Lover Boy. Pingo itamo ka mene? Eddie Wizzy goyo wer mamit dok wer pa Eddie Wizzy ka iwinyo celo kom cwinyi ki kome. So uh, imito wacci en bene celi? En bene cela marac. Yes, iwinyo wacci ni canyo en celo en lakodi jami eni ma canyo acanya ni. Now, wer pa Eddie Wizzy mene ma ingeyo? Imara. Imara eh? Mm. Iromo porone manok-ki? Talk to me ni imara. Ange ni lwo ento imara, imara. Awinyo calo gitye ka werone bota. Apwoyo matek pi tammi. Iwaco nyinga? Nya Nancy. Nancy, yes, uh, watye ka nongo tam pa dano mapapat. Wabedo i kabedo acel ma gilwongo ni Green Valley. Yes, uh, ma ka eni ka ma iromo nongo iye ginacama ka itye pa bor. Uh, ladit bin bin, dano tye kany gitye i ria. Itye nining? Atye maber. Nyi? Kadu Joel. Eh? Kaduc Joel. Aduc Joel. Yeah. Ngo ma itimo i uh, gin i kakany i pa bor? Aneko pegu maber adada. Itimo ngo? Aneko pegu. Woi! Neko pego. So ka imito ngat mo ma romo kwanyone within second, ladit itye ki experience. Cwal i dakika adi me kwanyo kwone? Dakika aryo. Alright. Now watye ki yub ma tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Itamo i joni ka gucito i wi abam anga ma romo lono lawote? Yo, angeyo wa con ni Eddie Wizzy dit. Eddie Wizzy me acel amaro kit ma wene bino kwede. Okay. Ee. Wene mene tutwal ma imaro ka tye ka bino ni? Maka pyera, pyera, pyera. Itye ki dako? Dako dako pe pudi. Cit imak pyegi. Now, yes, uh, watye ka wot anyim kita waco kede watye i pabo uh, ka mineno eni ka ma jami tye ka wot iye yub me Who owns the crown tin wawaci wadony pabo ka ma wabipenyo tam pa dano mapapat gubiwacwa ngo ma tye ka timme man aye yub mubibedo i nindwe abiro kikome eh, i Acholi Inn kwany kare ni icito o kunu donyo tye ciling aliba pyeraryo keken donyo alip pyeraryo VIP alip pyerabic uh, pi jo ma mito meca alip 500 ki milion acel. Ye wek wawot kong wot inongo tam pa dano, wati pa bo town council acel ka ma jami neno weng woto muzuri, jami weng woto superb. Yeah! Yes, uh, kita waci kede watye ka wot anyim who owns the crown uh, i kumalo me Uganda yub mo bibedo i nindwe abiro kikome i Acholi Inn. Watye ka nongo tam pa dano mapap. Mera tye nini? Atye maber. Apwoyo matek. Apwoyo matek. Pa bo waco ngo? Pa bo tye maber. Ah, i pa bo itimo ngo? Ah, atye boda. Itye boda? Yes. Oh, in aye otimo kit me easy transport? Gikome. Afa matek. Now, watye ki yub ma tye ka wot anyim i kin Pat Labor gin ki Eddie Wizzy. Itamo ni anga ma romo um, telo lawote pien yub tye me wer magwar adada? Pato. Ki tung bot itamo ni Pato? Pato en otekawa me ma wan angeyo. Pato, Pato tye wer wer mabeco adada. I kin wer pa Pato mene ma imaro tutwal mene ma ingeyo? Wer pa Pato ma an amaro ne Wi lobo moko tame i koma calo an latin pa nyeke, wi lobo pe miti aywe. En aye wer mada, wer pwony kikome. Wer tye mapol ata, wer pwony madwong ata ma Pato owero. Apwoyo matek pi tammi. Yes, watye ka nongo tam pa dano mapapat. Watye i pa bor kit ineno kwede. Yes, wek anong tam pa manager, dano madit of course is, tye bene promoter. Ka itye ka loko lok kom promotion pa wer talent i pa bor, pe iromo kalo ladit eni-ni. Talk about music promotion, talk about talent promotion. Ladit nyo tye iye. Ladit ajwene matek omera. Apwoyo tutwal. Nyi bot jo ma tye ka nenowa. An dong nyiya. Acholi lobo dong ngeyo nyiya kite pe atito ento aromo titone gire. Tye jo ma pwod ocako ka nenowa anena tin. Ok, lwonga ni Ambassador Labista Oluma pa Jobo Bor, an a en. En aye Labista? Ya, promoter madit. Yes, now uh, Labista apwoyo matek, ayub tye ka wot anyim uh, ma ki ineno mot pyem tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. So watye ka penyo tam pa lwak of course ki uh, lwongo dano wek guo kunu i yub enoni. Itamo ni Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy anga ma romo uh, tingo crown enoni? Ah, omera, peny lapeny matek. Yes. Ingeyo ah, industry me wer ah, Pato ocako con, ah, Eddie Wizzy ocako ki lacen. Ento ka ineno kit ma tye nini, mar pa dano tye kwede, an pe aromo wacone ni ah, dano maro Eddie Wizzy loyo Pato. Pe aromo waco ni dano maro Pato loyo Eddie Wizzy. Pe en an tye promoter madit. Yes. Pe aromo cwako ngat moni nyo pe aromo cwako en. Gin weng aneno ngo? Gibeco. Joni Gibeco. beco ba? Joni ka gimako microphone in ineno ni weng joni canyo music ma in iwinyo nyweno. Gin aryo ni weng jo matego. Okay. Apwoyo matek ladit. Bene. Apwoyo pi tammi. Yes, uh, winyo eno en macalo promoter of course omiyo tam me kun wacci ni uh, jo eni weng gitego. Pyem wer ma tye i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Ci watamo ni wapeny kong tam pa lwak. Nongo gitye ki fans ne gimogo woko. Hmm? Um, amito acaki kanyo mera tini ni. An tye. Itye maber. Ah, i, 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 i kora kany ineno jo eni? Aneno ge. Anga ma ingeyo loyo i kin jo ni? Eddie Wizzy. Ingeyo Eddie Wizzy? Ingeyo wene mo? It's okay, it's okay. Ka pinge, omedo atini ni. Atye maber. Apwoyo matek. Apwoyo be. Kany gilwongo ni ngo? Kany kilwongo ni King Baba Shop. King Baba Shop. Ah, ka ma Rwot lyel iye ye wiye kede? Kilyel iye ye wic. Angeyo ni Rwot tye ka man ka ma dong lyel iye ye wiye. Okay. Now, ah, watye ki yub ma tye ka wot anyim, ah, pyem ma tye i kin Pat Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Tung bote ki ineno kiketo tino ni wa wi abam, anga ma romo luro lawote? Anongo calo Eddie Wizzy romo luro pato. Okay. Yeah. Pingo iwaco kamano? Pien wene mo mugoyo pud manyen kwaka pyera nongo cwinye cwinya matidid. Kwaka pyera ni romo weko luro lawote. En kikome. Alright. Wek wawiny tam pa lwak. Uh, tye winyo tam pa dano omera tini ni. Atye maber. Apwoyo matek. Apwoyo. Yes. Uh, ki tung boti ne itamo ni anga ma romo luro lawote? Gin an aneno Eddie Wiz romo loyo. Ineno Eddie Wiz romo lono ne? Eh. Pingo itamo kamano? En wer ma dong ogoyo ma agikki ne inge ni tye ka yomo cwiny. Wer ma agikki eni ni? Eh, yo. Tye kelo lok. Maber mada. Alright, dano tye ka wacci wer ma agikki eni ni nen calo um, Eddie Wizzy romo tingo gini oko, ento pud peya wangeyo maber. Wek ka apenyo omera, omera tye nini? Atye maber. Ah, nyi? Nya Richardson Okello. Yes, Richardson. Ah, jo eni tamo ni ka giketo gi i wi abam, anga ma romo tero lawote speed adada? Mm, an atama atamo ni Eddie Wizzy romo tere. Okay. Eh, keken gire pato dit i wer. Okay. Wer pa Eddie Wizzy goyo dano maber adada. Eh. An ineno aneno calo kono ni an Yes. na amiyo ki Eddie Wizzy. Apwoyo matek. Tye werne mo amaro matek. Yes. Eh. Werne mene ni? Wer pa Eddie Wizzy mono ogoyo wiya mito kato manok ento amaro matek. Alright. Eh. Apwoyo matek pi tamwu. Yes, uh, watye i Amalo Adweya ka ma wanongo dano wamito penyo tam pa lwak ma lubbe ki yub ma tye ka wot anyim Who Owns the Crown i kin Pat Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Yes, omera tye nini? Atye maber omera. Apwoyo matek. Eh. Kany waco ngo? Ka kany tye maber gin mo marac pe. Ber tutwal. Eh. Now, uh, watye ka wot anyim me penyo tam pa lwak ma lubbe ki uh, yub ma tye ka wot anyim uh, pyem ma tye i kin Pat Lover Boy gin ki Eddie Wizzy ma obibedo i Gulu City i nindwe abiro me dwe me abongwen mwaka alip aryo ki pyeraryo wangwen. Itame ka giketo jo-ni i wi abam aryo-ni, anga ma romo luro lawote? Ah, pato laba boy luru nyeri lu mo pe lare. Cwale speed. Ah, nyeri pe twero pato. Ok, na we pa pato mene me ingeyo? Abi o. Abi o. Mm. Ok, apwoyo matek apeny tam pa ladit. Ladit tye nini? Atye maber apwoyo. Nyi? Nyi Jokene Francis. Jokene Francis. Yes. Yes, Jokene Francis angeyo ni imaro wer dok ingeyo lutino aryo-ni. Angeyogi. Yes, ah, kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy, ah, itamo ni ka giketogi i wi abam ka wer, ah, anga ma gwok romo, ah, luro lawote maber adada? Ah, an dok ageno Eddie Wizzy ba. Igeno Eddie Wizzy? Ah, Genni tye i kome? Gena tye i kome. Ber twatwal. Apwoyo matek. Apwoyo. Yes. Ladit owacci ni en dok geno Eddie Wizzy. Eh, tamme pe lokke, ah, wek wanong, ah, tam ka omera tye nini? Atye maber. Nyi? Nya Kisa Mark Smith. Max Smith. Yeah. Now Max, i kin jo-ni itami anga ma romo tingo kwir man nyo anga ma romo tingo crown man ka gicibogi i wi abam? An dok amaro Eddie Weezy aye. Imaro Eddie Weezy aye? Ee. Pingo iwaco Eddie Weezy? Pien anongo goyo wer ma niang tutwal. Goyo wer ma niangi? Ee. I kin wer pa Eddie Weezy mene ma ingeyo? Wan aryo. Wan aryo. Wun wutye wun aryo dong bene? Ah, wan, an tye kena. Oh, itye keni? Eh. Ah, tim ba wubed wun aryo dong. Aya. Wacci ni kadi ngo, obiyele gubed gin aryo i wang cawa ni pud tye kene. Yes, watye i pa bor, ah, kite wacci kede watye ka dong tam pa dano mapapat ma lubbe ki Who Owns the Crown, anga muteka wek wawot toko mot mot. Yes. Who Owns the Crown, Anga muteka?